Bak masanya lamu sapat pirak lipat tanyang laju perintah perang pakri mehat takaran bari laku mentro adan seut pantah Allah Allah ada tengku baklun kalan dalil lemah sangat payah bak taburu yang kamu perang 2 bulan hana lanten mesi gitu Allah hai ada han elon kun kafe baj letat bantu Raja 12 sangat girang letan orang teka laju tengah tro di belakang angkatan banyak selalu nibak dali dengan adat Sanghan mehan maju temayang bid buat hakikat hantro dapat beri Tuhanku menanarit mentra adan pegaban yang kelalu bantah dengar menan macam Hanle kalam bintang timu yang nasaja dalam hati jimerawe mitalaku medeh mena bantah pikir hasil jalan tipu hingga tema pocut bantah Abe haba buat yang lalu dum makanan pihaseka dum segala makan laju alia makan diseramo dum sinaro beradu bantan di meligau Sayang sidra bintang timu aku ingat bukan sayang putra pitan pakri laku sidra ali peredan tenget pinsan lam kelembu hingga mureh tebir fajar Keblut mata bedah mepru Jak sembahyang pojroh rupa Siru tangan tengku-tengku Lia sembahyang posam lako Haba yang tolon kun laju Nebut doa lengan jarah Lake kudra ba Tuhanku Sajan lake ubah Tuhan Balik batangan ilmu Hingga lemah bantah pandang Kelahiran saboh laku Lemah fikir yang metuntai alam ilmu beri Tuhanku bak masanya bungong kembang jalan tipe pu buat laju yonyan bantah pegat surat kana lipat laju-laju sajan kendum amanat bak rakyat pegah laku abih bandung maklum haba wasiat bantah bintang timu hingga urapi kajula dumlai syuka makan laju alia makan dum sinara bantah kun pro bak sidadu nyolon pegah dum sinara
bauronyo betad maju bersapua kun ate sungguh bermegecoh perang takaru hanjit menoleh takukoh lun takut rugo laju abeh bandum kun amanat pirak lipat yang masyuhur neng yang sidra yang pantah tat nejuk surat nekun laku hingga temah bayang ta peselesa dum sirdadu bedah rakyat dum sinara pekemah ban silaku jilhat pedeng lembeng sajan sinapang bawa selalu abeh bandum bauronyan ule balang sirdadu si adhase dum pekakah liah mekemah dum geburu hingga temah gecok langkah tebiat pantah laju-laju sajan tro babineh blang dum bunyian gepemesu pengen tambo sajan gendrang ge arak perang belah ratimu gejak laju bak gelanggang ji dengaran kedih laju banji dengar li raja lizam ji kenerijang bak sirdadu bedah rakan betadu le pasa bede tebiat laju dum sipai jirok bede jitu biat le dum kameron kena kedeh belah no belah deh bandum prapru bandum rata bede putih cit meceh hanjir ta letat rakyat urang sitra je merere melalu-lalu leh le bede sen siri be sang-sang lagai riya musuh urang ratna nyolon pegah minta ilah dengan laku gepe perang sangat gagah dum belah-belah Mentera Sakdi yang pahlawan Hansa Tuban perang gemaju gemekemah mentera adan bauronyan bandum tunung gemekemah Ahmad Kasari apalagi tengku-tengku gepe perang Hansa Tukri kanan kiri dumji maju bauronyan bandum urang hana pukeun tad geburu tak dengar cering mesu pedeng wiangan unen han janji kedeh kenahan mehole meteguble dum menjampu hanjitmu perang lengan bede kamu pakai ngan semamu sajan pedeng lembeng tumbak jimu top tak hanjit tak kamu jampu dua pihak rakan surat tatmu rakan buno yang mesurat pantah jitat hanjan takalan jirat barat
nasihat je horatimu kedeh kena mitarakan dalam kawan lemah jiu bangsa reka deh ji pandang ji pesimban yoh nyan laju pantai ji tan bak ji putro janji anggo tengah garu di dalam perang tengah mekebuk surat jijo hanjan ta'u siraji peluang jijo surat balik ayat jikun laju banji dengar balik ayat seot legan puahan kacang sino jikun sideh jikun ngan pedeng jibet melayang sino jita atiang-atiang sideh linteng rebarakan jisam surat siratu jisak kedeh dalam pinggang dirakannya jiplung kedeh dirakan je bedari jang katro hajat ban yang pinta musuhana troh jituban tengah kuro sangat subra tat guranta jipe perang